chomcha hi hil ding teng ule, eima thep le chip a chu thuchom hi ana mu, ihil ding ho hi, gelkhohna jal a, ihil ding pa chu phatecha kisuhdoh ding, ajou ja hilou va, outline ti ding ham ho, phatecha kisuhdoh ding anga ding hi. B na dingin, it is a guide to effective teaching, tin kikoi in, gasoh teitei a kihilna lampi komu ahi. Gasoh teitei na dinga, ihil pa chu, ithuhil chu, agasoh teina dinga, ga asoh teina dinga chu, lampi komu khat ahi. Thil khat chu, ikisuhdoh lou teng ahile, sut ham ikithaset a, ahilou va ahile, thil khat natoh chu, ibol nom lou teng, thase deh dua ibol ahile chun, hiche chu, alampi chu, hiche gasohna lampi chu, eikomu jou lou ding hi ahi. Hijeh chun phatecha lesson simmun kigotna athupi dan chu isei u ahin. A C na dinga chu ve, ga ve leu hen. Phat suhmang thomna hi, it save time, ati sunin. Phat suhmang thomna hi. Vetsahna chun, tu jingkah hin kei in kigotna ham khat chu nei ta hih leng. Lunggel a keu chu gel ding hen nang hile, isei ding ho chu kisei le kihetdoh jou jai lou ding ahi ahi. Phat jong tampi lut ding hi. Hijeh a chu mi ihil ding teng uva ahile, phat athom theina dinga, phat aneh athom theina dinga chu, ikisutdoh uva le jampet a ihil ding khat chu, kichu jeng thei ding ahi. Hijeh a chu phat asuhthom dinga, tulai phat hi apamai mong mong in hi phat mo man jong hi dei aum pon, aphat jong kitoh pon, hijeh chun phat hi suhthom ding, manthom ding idei uva ahile, mi hilna a jong phatecha ikigotna kalval uva, kisutdoh a, ikisutdohna pa chun phat jong aneh athom ding, asuhthom ding tina hi ahi. Tenga ahile, ithalut jong asuhthom hi ahi, it save energy tin, lolhing tah a le hat tah a kihildoh theina dia, kitin, phat sot tah tah, tulsa long jen a, ahilouleh, thalut tah a, ikigot lou jeh a, eima in thil khat kibol pa jong chu, ichan ham a asuhthom hi chu. Ajeh chu ipi ham itile ikigotna chu phatecha um ahile, kigotna chu aphat ahile, ikisutdoh hon chu itup kei a, ikoi ahile chun. Hiche chu eima dinga thalut jong thom, phat lut jong thom ahi ahi. Hiti ngai le, hiche ihil jong chu lampi phatah eikom uva, hijeh hi ahi. Hiti ngai le, in a dinga chu, ga ve leu hen. Mihem te hin, hichea English in akisun in, it is human to forget. Mihem te hin kisumil nom jin, thil khat ikigot ten jongle, sumil hi mihem te a mong hi ahi. Akisumil jin, hijeh chun hiche kisumil ji pa chu, igel gel jongle, abang teng kigeldoh ji talou jong um jin ahi. Hiche ho chu, ikisutdoh pau hin, eihetdoh sah. Na lunggel a um talou khat chu, sei teitei dinga, zillai ho dinga, phatah a nahin kigel pa chu, nakisutdoh louva ahile, nahaimil a kichai paipai in chu ichan a mi chu, i class lah a hong chu, i mihilna jong chu, losam ahitan. Ahilouleh mi het ding khat jong chu, kihetsah theilou, kholo hi ahi. Hijeh chun, mihemte a dinga hi kisumil nom hijeh a chu, isei ding khoh ho, phatecha ikisutdoh uva ahile, hiche ho kisutdohna pa chu, aphatchomna chu, kihedoh ji ahi, iga vet teng ahile. Hichu hin, tenga le ajona a chu, mi, imihil dan sem hoiya pa hi ahi. Vetsahna chu mi ihil tenga le, tuin ka a jong hi, ikihil nau hem tile, hoilou tah a um maithei hi. Hivang le phatecha ikigotna inei a, ikisutdoh a, ihil ding ho chu, akhoh lai ho jouse chu phatecha ikibol tup a, ikisuh tup ahile, ihilna, i class lah a imihilna pa chu, asem hoi le ahi. Bot chei chu a, ikikhen teng le mu le mal umlouva, hilouva. Jona jong chu hoikei a kisem thei a, imihil dan chu hoikei a akoi thei ahi. Hichu kisutdohna apoimo dan chu ahi. Hijeh chun simmun kigotna athupi dan chu kisutdoh ding, kisutdoh teitei ding ahi. Sunday school teacher, training a hung ho jouse tu jingkah a kangeh nomna chu hi ahile, kisukdoh, kibol diuvin kadei in ahi. Koima athem a, ilunggel a, ijouse koi ding thei kium pon, hijeh chun mi ihil ding teng uva ahile, apoint ho phatecha ikisukdoh uva, ihil ding dan ho, ipi kimancha, ipi thucheng kimancha ding ham, hicheho hi phatecha ikisukdoh uva ahile, hichea chu nasatah a imihil ho chu, imihil nau chu gaso tei dingin katahsan ahi. Hichu number 3 na a iga cheu hihen lang. Alina en dingin cheu hitin, teaching strategies kiti in kihilna bol dan, iti kihilna chu ibol ding ham, ti chu lam chom jep jep in gasei kit u hite. Kihilna bol dan, ti hin number 4 na a chu English a set induction kisunin, hichea hi veleu hen. Mi chu student ho ahung teng uva ahile, lai ho mi hung kikhom tai, tam a tam tam khom ta, ahung kikhop teng uva ahile chun, mi bang khat chu, gasei leu hen, nunga gollhang ham khat context a gasei chu, adongna ho ham toh hung kihou, ahilouleh, minu mipa ham toh insunga boitah a kona hung kinel a hung doh loi. Hilou chapang ho kichim a, marble ham hin pe a, vapo hin pe a. Hitobang a lam chom chom lunggel ngaitona chom chom pupum a hung lut a. Abang khat chu tou jing vang a, tuin ka na tou vang a, na pu hon diu ham. Hilouleh jinam lung hat ham, hilou buju ham, vangin ham. Hoilai ham khat chu na lunggel uva um maithei ahi. Hiche ho tobang chu aum louna dinga amasapen a teachers chun jilkum ho hin mi ho lunggel hi, ihil ding ho lunggel hi, thakhat a hoi gom angai. Ilah gom masat louva ahile, mi background chom chom a hung kalsong gom a chu, aboi aboi hi lunggel chom chom, mindset chom chom hi teng le chun, i topic chu focus akigel khom thei ji pon ahi. Hijeh a chu, amasapen tah hithei ahile, teacher ho hin, mi hil ding teng le mi, i topic a, i thupi a chu mi jousen lunggel ape theina dinga chu, class sunga chu lunggel um gom theina dinga chu, thil khat ipi ham khat sei a, i lunggel suhkhom masat ngai, tilou lunggel chom chom, ngaitona chom chom a, i tou, i tahsa um gom jongle, i um teng le, i thupi chu, hilou, i kihilna chu, gaso jou ding katahsan pon ahi. Hichea, i gabol dinga nom chu ipi ham tia, i het thou diu hin, vetsahna dinga chu, i lam gel dan chom chom hung ga lut jongle mi mo chu, question ham khat, question thanop um tah ham khat chu mi na ga doh ahile, alunggel langa ahin dalha a kiboi nom a tin sumil in tin nang question doh a, alunggel hin pe ding tan ahi. Tin alunggel chu, hiche kihilna sunga hung ga lut ding ahi. Hilou a hin, story khat, thusim chomcha ham khat, lunglut theina dinga ga sei ahile, ga kisei hen lang hile, hijong chun, ahung doh uva lam chom chom agel uva chu, hoa kona dalha adoh uva, hiche kihilna sunga chu, na mihil nang thil sei a chu, amaho chun lunggel ape thei u ahi. Hijeh chun, hijong chu ajou lai a bol ding, bol teitei ding, compulsory ahi tina vang chu ahipon, hivanga, jillai ho le, amun le phat thu a chu bol angai jing ahi. Achuti louva ahile kihilna chu gaso jou behseh lou maithei ahi. Tin anina a dinga chu kihilna hi akicheh teina dia hi example vetsahna ho, tekahna ho jong sei thei hi ahi. Ajou lai a tekahna sei sei jeng ding tina vang chu ahipon, hivanga chu i thusei pa chu i sei cheh jou louva ahile, tekahna vetsahna ho jong chu whiteboard tam, blackboard tam, hilou thusim hitam, hilou ipi ham khat a chu hilchet theina dinga, a point pa hilchet theina dinga chu phatecha hiche chu man thei hi ahi. Hiche hin planned repetition, number 3 na a hi akisun in, hiche chu simmun sunga akhoh akhom vel sei ding ho hi vet masat ding ahi. Vetsahna eiho jong hin avel vel a thusei hi kei jong kason a kason hin. Avel vel a thu kisei in, hichu akhoh lou, akhoh val lou ho avel vel in repeat akibol in. Hiche jong hi eimite kei keu lou a, abol jong tamtah a kium ding katahsan ahi. Hiche a hi vel sei ding ho chu ajou ajai a vel sei ding ahipon. Hiche a repeat bol ding ho chu Itobang bang chu hila ham hiche ho chu kigot masa angai ahi. A na chu ve leu chun simple repetition kisun in hiche a chu note chu i vet cheh nau chu na. Note chu ve leu chun A na chu simple repetition kisun in hiche a chu repeat bol ding ho chu ipi ham ati ahile, thucheng apoimo a simmun, i sim sunga, i sei sung uva apoimo thucheng ho chu repeat bol, i sei vel sei thei ding ahi. Chuteng ahile a concept, simmun sunga concept iti ahile plan, intention, simmun in aseidoh got ho chu. Phatecha hiche ho chu repeat bol thei ding ahi. Ga pong kit u hitin page chu. B na a chun special repetition kisun in hiche a keyword ho. B na a chu athu chabi ti ding ham, athu chabi mun ho aphoh dan vetsahna vel sei ding ahi. Vetsahna dan khat chun Pastor pun pulpit a thu ahilna a chun Sunday school a athupi dan chu ipi ham, huhhingna lampi a chapang ho puilutna ahi, atin isei, ikihil u ahi. Hichu hile jong chu athu chabi khat hi chu Sunday school a chu. Hile hiche ho tobang chu vel sei angai in ahi. Ho tobang chu ivel sei lou va ahile chun akihe ji lou ahi. Hijeh chun Sunday school ibolna motlop pen le athupina pen chu ipi ham itile, chapang ho hung khanglen ding ho chu khonung teng ahile hoi kom kom a camp crusade a kache ding ahi ti ho kigot vel ngai talou dinga, hiche huhhingna thu hi hetsahna a dinga poimo tah hi ahi. Ti chu hijong chu athu chabi tobang khat chu ahi. Tengle C na a chun simmun sunga thupi poimo laitah major point ho vel sei ding ahi. Simmun ikihilnau sunga chu vetsahna dinga, simmun ipi hoilai simmun chu jong ibol uva ikihilnau sunga apoimo lai ho chu hitobang underline ham bol a, ahiloule hiche ho chu kivetdoh a, teacher chun kivetdoh a, hiche ho jouse chu ijo ding teng ham hilouva ahile, simmun isim sunga chu khatvei nivei hijongle repeat bol ding, vel sei ji ding ahi. Avetsahna chu ho ibol a ibol ham tile athupi dan vetsahna ahi. Khatvei nasei a nadonda jongle lunggel a mang ding ahi. Cholai tah thupi ahi, melchih uvin ti ham khat a chu sei ji hi apoimo ahi. Tengle number 4 na chun cheu hitin, zillai ho suhhal thathosah jing ding ahi. Tuin hi achol a, natohna a chol a ahiloule che le hung na a chol a i um diu ahin, hiche ho lah a hi a imut soh ahilou vale, athachol ngai ngai, athajeng jeng a i um uve, tua hi. Kapa jong hi, tua chu nahung na pa. Turkey a kona na. Nathang chol ding ahi. Na imut jong hung soh mai thei ahi, phat hung soh na ahile. Chana jan ha hung hong chu gari chung katou un sagol ko kahin tatdoh uvin. Ahilou vale, kei jong kadeh pang laitah hi goke in avei in. Nilhah a chun apoh jeng in. Hitobang khat a thachol tah a, i hung kimanchahna ho jeh a chu. Eiho hi, tuin kang hi, imut soh loi hilou jan kang chu mal jim ho boipina jeh a, itobang bang ham, boi a, imu kop lou jong i um mai thei ho jeh a chu, ikihilna uva hi thachol a, imut soh a, imit mui jeng a jong i um mai thei u ahi, hiche ho jouse chu umlouva, phatecha, i um theina diuva chu, mi ihil teng uva ahile, babu ho, teacher ho hin, mi thanop theina ding, atha thosah ding, lunggel chu, ngui louva umsah ding chu, kichuh ngai in ahi. Achuti louva ahile, mi ho chu a imu a jong lang khut na um jing hen lang, kon khat chun ngai hen lang jong chu effective jou lou hi mi hil chu, gasu ding chu tahsan um behseh lou hi. Hijeh chun hiche mi zillai ho suhhal a thathosahna dinga poimo ho chu khat khat in sei chun A, B, C, D chen kakoi in, hiche ho chu, nangho jong nahet diu, tha gathosahna ding, athanop theina diu, suhhalna theina dinga chu, jinam gamkai a hung itobang bang bol thei nei uvem, ahivang chu ken kahet lou ding ahin. Hivang kei kigotna chu kahin sei ding ahin, nangho chun nahil teng uva ahile, nanuisat thei u, Ahilouleh dinglen jen a nabol thei u ngai thei inte. Ahivang chu eiho bol theina chu nakikoi utin, ken hiche laiya kahin sei ding chu ahile, cha lolhing ding le chana chu, tulai in teacher konkhat kamu ji aumin. Sunday school hil ho, konkhat khat houbunga kache ahile, tihin atou uvin. Tihin abol uvin. Cha abol uvin, cha. Chapang ho kisih, ipi ipi ham kiphut a, i marble kikap loi jong abang tin jong ama na. Pen a khut sun kol loi jong ama chun cha abol a. Hitobanga mi hil vang chu gaso jou din katahsan pon. Hijeh a chu mi ihil teng uva ahile, itahsa jong hi, hithei chan a ithusei toh kidungjuiya chu cha losah a don ngai ahi. Keiho gamkai langa kon mi thusei upa khat aumin, tun bou aum tapon. Thusei teng a pulpit a asei hin. Hivanga chu ahin pat a pon chu lang khu gei pai hin. Hiti lom vang chu ibol lou jong le, ahithei chan a chu, ithusei toh kidungjui peh a chu na, ipi ham khat a chu cha lo lom ngai tilou ahile, jouva kakou banga chu namai ta nadisa nabol bol jeng chule, pui chu nangai ham ngailou ham kihe talou ding hi ahi. Hijeh chun cha lo jong thupi ahi. Cha lo le ti mana lam jeng a mi hil vang chu, akhoh val lou le ngai ding ipon, phat po a vet ding hin te. Tin ani na chu, oso jong hi, a volume chu kisuto lom hi jong, ei tungtun lang ham hilou, i op la ho hi a volume hi jong. Ichan ham a vang chu ei le ei hin susang doh ngai, akhoh ahile. Hivang isusang behseh a min ei pho ham ti thei hin. Mi ong ei lou jong kitam in eiho lah hin. Koi ham khat chun mi hil in, ahung, ahi, o te hung susang teng le kicha uvin. I ding jong, angai nom behseh lou jong um jin. Hijeh chun, oso kibang lou jong kium in abang chu ol cha cha sei a, imu kithimna dinga phat a pha jong kium kit ahi. Hijeh chun, hiche oso jong hi thupi a thupi ahi. Mi hil teng uva ahile, nim jong nim val lou, sang a mi kichat lom dinga bol khoh ngai lou. Ahivanga chu ihilna chu mihon ahet thei a, aphat theina dinga chu o jong eiman akit masah angai in ahi. Chuteng le sina a dinga chu, ipi ham simmun hilna hi agan le agan lou ho. Tuin ka ang hi, kei hi kagan val ham, koi ngan val ham jong kahe pon. Ahivanga chun, simmun ihil teng uva le, a oi ngan dan le, agan dan jong kitosah doh ngai. Hoilang chu kana kana bol a, hai jing le hoilang khat chu, ol tah a bol ho jong chu, adih louna um jing hi, hiche jong chu. Thung dom a, alun dan a flow chu, suh dom ngai in ahi. D na chu ve leu eye contact kisun in, zillai ho le zilphung ho lunggel kinaicha um theina dia eye contact thupi ahi. Ahile, hiche hi. Zillai ho hi 10 to 15 second chu ivet ding ahi. Vetsahna chu, kimel cheh a koi pa khat chun thil khat asei hile, kimel cheh in. Asei bang bang chun abol a ahile, ahithei, hijong chu ama dinga chu mi nomang na bep ahi kiti a kisei dan a chun, vetsahna dinga chun zillai kaga sun hi. Zillai ho chu nang chu teacher, kei chu teacher kei ahile, mi khat cheh chu second 10 le second 15 sung hi vet cheh ding tena mi chu tin kiche na hi nang kapa ham hi. Amai, amai hi kisuto hen lang, kive le chu vet vang hi, tabang vet vang chu kisei dih pon hi. Vetsahna dinga tuni kahil sung uva hi. Langa toupa vang kave behseh pon, eima jong tam thei pon. Kanung lang kasumil in. Nangho vang kavet cheh a kagel hin. Ole ka eye contact hi dih lou ham vang kahe pon. Hijongle mi hil teng uva ahile, imit hi sina, hiloule, hoilang khat hi vet a, mi ihil ho chu dong hila, ve lou hila um hi. Ithuhil chu hat jou lou na, effective jou lou ding. Hijeh chun mi ho imu vang, ole ipi abol uvem, ipi akhoi jap jap uvem ti ho hi het angai, mi ve lou ho, ipi kum kum bol jong le het talou hi. Hijeh chun mi hil teng uva ahile, mi bang khat akikot kot jing a, mi abang akul kam na thai, ahilou le, ipi ana akikot kikot, tam tin gam mol bol a um hi jong le, hiti ahile. Mihem ho um dan hi teacher in vet a, akisuh lou ho hiti ahile, pui jang ngai ahi. Hichun chu eye contact thupi dan chu ho chu mi vet teitei ding angai ahi. Tenga ahile, number 4 na a chu, thu kisei ho toh kitoh a, i khut jahdoh a, jahdoh hi zillai ho dia lunglut cheh ahi. Jong chu i sei thou tauvin. I khut hi ta bol vel a, ta bol vel lom lom thei hih jongle, ta ham hi bol a, ta ham hi bol a, hilou le, i thang khat i tup jing sanga chu, i thusei toh kidungjui jui a, i lunggel jong chu, i tahsa jong hi, i tahsa jong hi, ahithei chan a chu, i khut ban ho ga jahdoh dom dom a, ho ahi, hiche ho ga thupi ahi. Chuteng ahile, agupna a chu, ipi ham, alunghang a banga, i mu chu, bong in mung a mi hil jong hi, adih thei lou na ahi. Babu kon khat chun kibabu sah ta hung lut a kon le, amit jong chu, kichat chat um a, abol a. Ahilou ahile, amu jong chu nui lou jeng a, hiti jong chu mihem in nature chom chom kinei ho chu, Sunday school a vang hithei le bol dan apha in ahi. Nui hi va, lunglhai sel a Pathen thu kihil ding hi jeh chun, mi ho jong ei ngap sunga ei nai theina diuva, student ho jong, lunggel a ei nai diu, tahsa a ei nai theina diuva chu, kinaicha um theina dinga chu, nui heucha lhaisel a um hi aphai. Achuti louva ahile, hiche ho jouse chu i nei louva ahile, i mihil nau hi gaso thei behseh lou dingin ka tahsan ahi. Angana a, number 5 na chu ve kit leu hen. I jo diu hitam. Ajo lam vang hi i jong hiti lom a chu, kasei sot vang um pon, tua kahin sei ding number 5 jong hi thupi khat in kagel in ahi. Mihil pet a bol lou dia pha ho. Phatecha na ve uvin lang. Mihil pet a bol lou dinga pha ho chu. Esa nen jan la kon chun sei ta, upa pung lou hai tuin ka ahi. Hung jou lou chang hi a. Chang hi a, hung jou lou na. Bu le me ho ne. Aphai, ipi jong le, upa pun jong asei in, ngei ta in jan la chun. Blackboard, whiteboard hi jong le, ipi ipi jong le, bolsah ding ati ho kahin sei. Tenga le lamkai pastor pa vin jong ahin sei. Mi hil teng uva ahile, kon khat hin, hiche langa whiteboard hitam, blackboard hitam, um ho hi, hiche lam chu kingah in, mi anung kingah in, thu kisei ji hi. Hiche ho jong hithei ahile, bol lou phai hi. Blackboard hilou, whiteboard lam ngat le mihil kop lou ding hi. Chuchun mihem ho lunglutna suhbei hi. Nangin mi nahil ho, najillai ho chu, jillai ho, akitou ho chu nung nangat ahile, mi ho chu iti lunglut jou ding ham? Na. Hijeh chun ahithei chan a, sut ding um jong le, sun ta din lang, jih ta din lang, chuteng le, najih pa chu mi a ngat teitei in lang, ko tho ham tin sei ding ahi. Achuti louva ahile, mi bang khat kon tihin abol in, asei akop in, langa ho chu kidel del hi vang, iti ti um hi vang kihelou. Hiche ho chu a point la che jing, adalhah peh hita. Ho chu adih thei louna um in ahi. Hichu nina chun, ajeh bei a akhoh val lou le mi jillai ho kho sal sal jeng ho hi, Pathen thu kihilna a adih thei louna um in ahi. Babu kibabu sah tah a, ki teacher sah tah a, ajoma sei banga chu bote a um a, mi toh hung chat a um ahile vetsah a, kho a, hiti ho chu Pathen thu kihilna hin adih thei louna atam atam hi, mi nomangna hi ahi. Hijeh chun akhoh val lou a, akhoh mong mong ahile vang chun, Pathen thu hi jeng jong le, jil kum khat ihi nauva chu, ahilou le, mihil khat ihi nauva chu, kihilna sunga suboi ding umdan phalou ho vang chu ahithei le alamdol a, seipeh a, hil thei ahi. Kho thei, kho ti mana vetsah a, valsah a, osa bol hi tina hi dih lou hi. Hichu mi bang khat in mi posah a, kisong ten in hong hi. Adih jou pon ahi, athumna dinga chu deichom tum le lamkai bol lou ding. Vetsahna tulai hin leiset chunga chepen a jong hi ahi. Mi chu amel aga hoi dom a, ahilou le itiham khat akisuh dom a, aga kideichom tum a. ho jong hi, mi ichan hithei behseh lou ho jong chu, ga kinot thap dom chu hi, Pathen thu, i Pathen hou toh kitoh lou hi. Jesu chun mi tichun abol ngai pon. Hijeh chun mi ihilou a, imihilna a gasoh teina dinga chu, deichom tum ahilouleh, lamkai tum neilou hi la. Bol angai, mihil pet a bol lou ding, mihil sunga bol lou ding ho chu. Hiche ho chu mihil in bol lou ding ho, ho tabang chu akhoh. Tena kagel ji ahi. Chuteng le alina dinga chu, vaigei lou ding ahi. Vetsahna dinga chun vaigei jong hi heche uve. Mi hung gei hih un ti jing ding, ei gei jing ding. Hiti ho jong hi, ithuhil chu toh kitoh lou. Hichun mi hung gei un. Chapang ho chu jingkah hin, hilou le jingkah tenga hile, gei lou ding hi kon le, chet a ibol ding hi tia, ei sagi langa kimu vai tum ding. Hiche ho chu, athu chu dih jongle, nang natahsa a, nahina a, napohdoh jou lou ahile, hiche a chu, min, eia kona le simmun asimdoh jou lou ding ahi. Hijeh chun, ithusei le, ichondan vang chu hithei chan a, kitohsah angai ahi. Eiho lah hin athusei kithemin, ichondan, nitoh kigam a kigamlha hi. Hichu Jesu thuhil toh jong akitoh lou ahi. Angana dingin, hil ding hetlou mana, thil khat ivel vel a sei ding kiti ho hi. Akigo lou ho chu ve leu hen. Mihil teng jongle hin. Alunggel a imacha um talou hil ding ahetlou mana chu thil khat chu avel avel a sei jing jong kium hi. Jong ta dih thei pon hi. Hijeh chun phatecha kigo ding asei tauvin. Repeat bol ding, vel sei ding ho hin sei tauvin. Ahivang hiche ho chu hil ding hetlou mana hilouva, akhoh ajeh a vel sei ding ho hin sei u ta. Ahivang tua isei u hi, hil ding nahetlou mana, sei ding nahetlou mana, thil khat avel avel a nasei pa chu, mi dinga khantouna hilou, mi hon akhoh ding ahi. Hiche ho chu, thuhil pet, mihil pet a bol lou dinga pha hi ahi. Teng ahile, gupna chun sot tahtah kasun inte hin. Sot tahtah khongai lou ding ahi. Mi hil pet teng ahile, ipi ham eima a lunggel iham khat ngaito a, chomkhat a khat ipi ham, kilahna nei abanga. Langa, last bench a, henu ham a, chun, nakhuna hile, nu nahet, ikhat lou maithei, imu soh maithei hin, hichun lungset tah in, hin ve cheh uvin lang ijo diu hitan. Hijeh chun sot tahtah khongai kiti ho jong hi aphapon ahi. Ajeh chu nang nakhongai le mihon chance anei u ahi. Namihil ho chun thil khat gelna ding chance pelouva, lungjen a hil teitei ding tina vang chu hipon, hivang a lunggel uva chu ham khat thil nasei chu koi dim jing peh a, chuteng ahile hil ding ahi, chuti louva ahile sot tahtah khongai a, hoilang ham khat ngaito a, eiin jong, in lang po hilouva ahile, imang ho po ngaito a, sot thimthim khongai teng le hung kin kha hil ho vang chu dih thei lou ding hi ahi. Chuteng ahile mi kon khat in ajona pen a chun kipa vusah tah in, lang chun iha galava ati, ahilouleh, chin lang napu kom chun iham gasei ti, ahilou ka in uva iham gabol ti, ti ho chu. Mi hil pat teng ahile, thil jouse kichu tum ding ahi. Mi hil teng ahile, chapang hi mana chu sol lou ding ahi. Mi ithuhil sunga chu min hete hen, gasote hen, itile, mi hi, ahithei chan a avahdoh ho kham. Teng ahile mi angaisah lou, ithem a um ho hithei ahile, chong chu phal lou ding, phatecha mi soldoh ngal a. Tichun mihil ho hi, mi soldoh ti ho hi, chapang jil lai ho sol lele ti ho, hithei chan a bol lou ding angai ahi. Hiche chu mihil pet a bol lou ding. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chen hin seiyuvin. Kicheh nai, pha nai. 7:30 lam hung ding hi, hung ding hitan. Number 6 na acheu hitin. Dohna ho poimo le alupna seiu hitin. Dohna jong athupi in thupi in ahi. Ajeh chu, thu ikihil teng uva ahile, dohna hi aumlou va ahile, ahithei ji pon, hichun dohna apoimona le alutna, alulna ho gasei u hitin. Sanga hin hung kisundoh sanga point pha pha hung gel uva um mai thei ahin. Khatna chun zillai ho simmun dia kigotna neina um ti hetna dia dohna hi nei ngai ahi. Vetsahna map kit ding khu le chulai simmun chu isim diu ahi, chulai chu hin sim uvo, hichu nangho khatvei vei beh hin simdoh uvo, ti ham khat chu nangin lesson chu highlight ibol tauve, hiche lai isim diu ahi tin naseipeh ta. Hichu nahin sim diu ahi. Khatvei vei ni vei vei beh nahin sim lhah diu ahi. Ipi adoi ham nang nahin het diu ahi ti khat ham naseipeh ta. Hile, nahung kisugom tauvin hil dingin nahung kichegom tauvin hile Sunday school hall in. Hichea chu dohna khat naga sem a, hile kigotna neina um, neina um chu nahet thei hi ahi. Hiche chu nei a, ahi thei a, hile nei ding aphat ahi. Nina chu thanom tah le kitilkhou, chule atong ngai tah a class a apan theina diu ahi. Mi hi idoh jap jap louva hile, ana gammang a jong ahi, agammang ti chu lunggel a ana vahmang hi jong ahi. Hijeh a chun, tuin ka he anti le, avahmang a lunggel a vahmang a, mi ijat um vang vang chu kihepon, hivang chun imel uva hin kihethei thouvin. Hijeh chun, dohna hi ken training tabang bol hijeh chun dohna hi kaha bol val pon. Hijeh chun dohna ho jong hi dohna athupina chu kitilkhouna dinga miho lunglut tah a class a pan thei diuva, mi lunggel a vahcheh den dun a umlouna dinga hi dohna hi mi huikhomna khat jong hi ahi. Hichu anina hin, athumna zillai ho het le hetlou, hetdohna dia. Nathusei chu ahet uvam, ahet hih uvam ti hetdohna dia hi, doh tei angai ahi. Atilou le hetna um, hetnihna um chu kihedoh jou lou ding ahi. Alina a dingin, simmun sunga hahsa asahna ho hetdoh a kithopi theina dia. Simmun iseinau, ikihilnau sunga hi, hilou nahilna sung, kahilna sunga chu, hoilai chu hahsa asah uvem. Hoilai chu poimo ham, hilou hoikom chu amaho dinga chu hahsa atina um ham, hiche lai mun chu idoh lou le kihedoh jou lou ding ahi. Hichun idoh teng uva le amahon hahsa asah nau chu ahet lou ham, ithemkhat a aboinau chu kihedoh ding ahi. Chuteng le hiche kom mun a kithopina ding ahi. Chuti louva ahile, hilchai teng idon dai le, kikhen jing le, hiche lai chu student ho boina jong kihedoh jou lou ding, hiche kithopi thei lou ding hi ahi. Angana chun hetna lama akiha bol thei diuva. Mi khat chu school kai kiti chun hilouva ahile, Bible kisim lai jong chun min eidoh louva ahile, kiha bolna hi um thei pon ahi. Hijeh chun, dohna hi thupi a thupi ahi. Kiha bol theina dinga, zillai ho, student ho chu, jou le teacher pan, zilkhung pan, ei lai mun chu hin dong hen lang le. Kihe hih inte tina jeh a chu, mi hung kiha bol ji chu, hin ha sim ji ahi. Hijeh a chu nang class a chu akhoh lou ho um jeh don don a mi doh ding tina hipon, hivang chun, akhoh lai lai phatecha cha mi ho ha kibol theina dinga chu, dohna sem ding hi apoimo ahi. Hichu zillai ho ha kibol theina hi ahi. Tengle agupna chu lunglutna peh theina dia. Lunglutna peh theina dia. Lunglut tah a jong amahon chu phatecha apan uva lunglut tah a, lunglutna peh theina diuva chu dohna chu peh ngai ahi. Hichu agupna number 6 na a isei u hin. Chutengle asagina a ding dohna sem ding dan. Iti dohna chu apoimona le alupna ho isei tauvin. Hiche chu dohna chu ibola poimo thupi ham itile, ithuhil ho effective theina ding le ga asoh tei theina dinga chu dohna chu apoimo ahin, dohna apoimona le alupna ho chu tua ga sei u hin. Tengle asagina, 7 na a chu dohna sem ding dan, iti dohna sem diu ham. Hitia dohna hi kicheh thet chomcha hi ding ahi. Question kisun hen lang, line li cheng hi ding hen lang hile. Hiche chu boi ding ahi. Hijeh chun dohna hithei chan a, abang bang le sao ding um inte, hivang chun ahithei chan a thucheng chomdom man a, dohna hi chomdom dom a bol a, hivang kicheh thet ding angai in ahi. Nina dinga guntah a dohna hi kisem masa ding ahi. Dohna hi apoimo lai ho, akhoh khohna mun ho bou kidong ji ahi. Hijeh a chu apoimo lou chu mi kidong ngai lou ahi chun. akhoh khoh apoimo lai lai ho chu doh a dinga, class a na lunggel a hung um a doh a jeng di louva. Hiche a chu apoimo lai ho doh na dinga hin kisem masa ding. Adoh ding dan u hin kigel masa ding ahi. Chuti ahile chun doh na chu akhoh dan teng ahile doh na chu iti doh ding ham hin sem hin teng ahile athumna dinga chu amijat doh na hi pesuh ding. Vetsahna chu doh na pesuh ding kasut hi igel khel mai thei uvin, paper a hin sut a, khat khat a hop ding tina chu ahipon ahi. Doh na hi mi khat khat le hi, koi ham khat chun class kipat seh le mi first bench a pang hung ham, adoh a jing, adang ho dong khalou jong um mai thei. Hilou last bench langa mi khat chu adoh nom ten, hilou langa tou ham, adoh nom ten, hivang mi dong soh lou. Hichu adih theilou na hi, adih theilou na um ahi. Hijeh chun mi hon phatecha class chu attentive tah a pan theina diu, alunglut theina diuva chu dohna hi mi jouse, apang ho jouse chu, student ho chu, khatvei class khat a idoh chai lou jongle, class ni thum lang ho teng le, idoh lou ho chu khatvei vei ama het thei lou ho doh ngai ding ahi. Hichu dohna hi mi jouse hin lhungsah soh ngai ding ahi. Chuchu number 7 na hin, ajona pen a number 8 na, getna dinga chu, zillai ho a kona donbutna ho iti lethuh ding ham. Hiche hi thupi khat chu hi ahi. Thupi ten a kasutna hi, kasut a hi, athupi bangin kahin sundoh jou pon hijongle, hiche thupi tah khat in ken jong kagel in ahi. Donbutna adihlou lai ho melchih a hivang amaho lunglhahna thei a lethuh lou ding ahi. Mi khat chu thil khat idoh teng ahile ahetlou jong hi maithei, ahet jong hi maithei, adonbut dan chu aman adihlou jong hin sei maithei hi, akah lah adih jong maithei, hivang a chu chu, jilkungpa mihil ho hin adihlou lai ho chu melchih a hiche a chu pansah a, ama chu zillai ho chu alunggel uva lhahsam hilouva ahile, lunglhahna thei a chu amaho chu react bol lou ding, lethuh lou ding ahi. Akitilkhou thei teina diuva chu bol thei lam khat, donbut thei lam khat a chu lethuh angai ahi. Achuti louva ahile chun nadoh a hetlou man a ipi ham khat a chu amaho lunglhai jen a chu nabol a ahile, amaho chu nathildoh jong a chu imacha ding ati lou diu teng ahile amaho lunglut jou lou diu hi ahi. Hichun, hiche tobang chu bol louvin apha in ahi. Number 9 na a dinga chun donbutna keh khat dihlou ho hi phatecha melchih a donbutna pehnauva adihlou lai kom chu seisah khat ding ahi. Vetsahna chun zillai a hin donbutna hin en, dohna ipe uva, donbutna hin pe teng uva ahile adihlou lai jong aum jin, hiche adihlou ho chu en jong melchih a, amaho ein seipeh jong chu adih thouvin ahi, seipeh thei ahi. Ahivang a ahithei ahile, aman nathuseina a kona chu hiche dohna kahin sem a, nahin donbutna chu adihlou lai chu hoipu ham nahet doh am, adihlou lai nahet am, ole bona chu dih soh am, ti ho tobang a adong le chun ama chu hung kikhol ding chu. Teng ahile, ahi hi e, hiche lai mun chu adihlou in kahe e, hilou lai mun vang chu adih e, hilou adih soh kei e ti jongle, ama chu ama le ama kikhol ahi. Hong chu ama dinga khantouna hi ahi. Hiche aman chu adih soh kei e, kathusei chu, kadonbutna chu adih e ti le chun, olcha adihlou lai um le seipeh diu. Hilouva ahile, adihlou, adihpoi ati a, hijongle ama lunggel a chu adihpoi, kathusei chu hiche lai mun chu adihpoi, hilou le abonchan chun adihpoi ti jong, adih lai, apha lai hon chu phatecha kitilkhou thei a, iseipeh uva react bol diu ahi. Ti chu iga sei hen lang, athumna jona pen a ding answer ho hi mohsei a, mohsei pehpeh louva, amaho achamcham a kiholdoh sah ding jong aphai. Dohna sem teng ahile, ikino man a, bu neh a ding ham hilou langa kikhen kal ngal le man a, mohsei pehpeh lou, amaho le amaho chu kiholdoh sah ding, chuteng le homework ham a pe ding, ham a chu. Ahithei ahile, babu hi man a, ajou ajai a, answer hi mohsei pehpeh louva, amaho chu ahithei chan a kihambol thei diuva chu. Dohna kipe ho hi, amaho le amaho chu kiholdoh sah ding, kihambol sah ngai in ahi, ti chu iga sei u hihen lang ti chu. Ajona pen ahitan. Hilai a kaga sei, kaga sun hi, hiche paper presentation hi adihlouna le ahahsatna jouse a ikihet them uva, ikihilto jo diu kadei kati ahi. Hichun hiche alhingset pon thu kisun le kisei ho chu. Hichun ahahsatna adihlouna ho jong, khonung khoma teng le kisei se to louva. Ahilouva le, kei kom ham a, hilouva midang koma seilouva, tuning ham hilou in gom sung uva, adihlouna, phatlouna ho jong chu ihet uva ahile, hiche lai chu iti ham ahilouva le, phat lutah iga man nauva, hichen chu hitan chun, kei, hiche lai